Ilocano. Oh. Di ba ado jay probinsya ti Kastoy, itugkol mo lang ta parparaangan ang umadon. Oh. Nyang artinagan na daytoy. Pugtuan nyo man, yan nagan na daytoy nga kwa. Nateng. Ang kaduan na di ko daytoy. Probinsya. Diyan mi nga Isabela. Kastisid sidaan mi apo di Isabela. O na. Makil na tilok ti kamatis. Ito. Alantay amin ni. Tugot na. Rangaw tea. Hindi pa dak nga Ilocano. Natnagan na daytoy. Pugtuan nyo man apo nya nagan na. Hindi pa dak nga Ilocano taga Isabela. Oh, yun na. Naimas dito, yan natin nga si daan. Met lata, igitugkol kay tanta kwa no dati dagad tanta parparaangan ti among nyo. Itugkol lata. No gumatang dati kamutig nga tay kwa. Bagas ti kamutig. Patubon nyo nga muna sa kay to itugkol. Isla kanyak tas ti tinamay ako. Oh. Itan tabalay ta among yun, nakasang kabasit nga dagang kastoy mulaan nyo. Basta. Ayan. Sa kayo pakalatkat.